na abeire ngoche mesangerekano emingi sana iga Ekerenyo, lakini inana gocho musangerekano manene buno oyo iga rero abantu baminto mbuya mona sogocha iga bono ntobwata abageni abanene iga ntagete koreta naende toba masikani batokwanire tari boigo, lakini mbatebie gente kema abantu baminto inche abarai bagusi bonsie na barangeretie na bongo kolega sigo botambe gotobwate committee esomo ishimiwa mwako professor Ngeriaro Munyakerogo nkabarangeri bonso bakaranza inse nkababoli abantu baminto ngochi gotwara tori ba election gusi dobwate ba election Ekerenyo dobwate yende Nyamira na sande bono ntebi ngonga kiboroche omwana ominto choasi nyamoko oromo chumbo itono tumugirango iga naende ntagete gukora masikani esa abantu bonse kamoboli ngakia oroche erebwe komonyene agatotebi tokaranze twensi ngana achire rogorogarika na kwanene n'abantu bonse go bandebiringa terebi ngaro nerurabo mwemisi urakore gasingia kamoboli no wene nchena na korra by the time to kwana mangana yo konya dina na korra Jeremy Ongaro ne isori ya ne koru Adam nawa bas kama te bono onyenere mwana chire kachomolete akareta Jeremy Ongaro erwe komo nyene asende kama goli omwaka na koru Jeremy Ongaro omweshimu agateba ngokwane n'abantu kama goli wakwane n'abantu ano tumugirango baitabire Jeremy Ongaro bono omaitengo kuminga omwana oyo minto ngocheta kamobo sangora agachaga chenje binde byao achaga tebya mangana mao goso ono tali boigo inche bono onde na mangana alionzi mwateba tobekere Jeremy Ongaro chikura ntokole bya mangana yo kaberemba sabendara rangeli boni kalwale abantu baminto moba isa konsoki kaki monzoki abantu baminto obokaya yo bokoruga iga igo batagete nganje kororo bosoku asa basani abane nganje abaguzi banyangire na motagete igo mokore buna moma ito kora botamba masikani. Senator Boni Khalwale, please come and say hi to these people. Omomuroyo no montomu ya na ende nkora yane otware ngesto Friday. Mheshimiwa salimia hawa wakisi, unaona vile wanakupenda. Haya.